Don't tell me you can't die of a broken heart. No me digas que tú no puedes morir de un corazón herido. My mother did. Mi mamá murió de un corazón My herido. father broke it. Mi padre rompió su corazón And I hated him for it. y yo lo odiaba por ello. When I was 11 years old, Cuando yo tenía 11 años de edad, my oldest brother, Wilmot, mi hermano más grande, he was the oldest, I was the baby of él era el 5 más kids. grande y yo era el más joven o el más niño de los 5. He took my parents to a court of law Él llevó a mis padres a un juicio and sued them for everything they had. y les trató de quitar todo lo que ellos tenían en un juicio. I didn't know what was going on. Yo no sabía qué es lo que estaba I was pasando. only 11 years Solo old, tenía 11 años, but I knew there was a problem. pero yo sabía que había un problema. I found out later Encontré después that my brother, in the settlement of the suit, que mi hermano al final del juicio got a new home my folks had built on the farm for workers. había logrado que le dieran la casa que mis padres habían construido para sus trabajadores. And he had announced to my parents Y le había anunciado a mis padres he was going to move it. que iba a moverla. And my parents said to him, Y mis padres le dijeron, don't move it. no la muevas, We need it. la necesitamos. We'll buy you a house. Te vamos a comprar una casa, We'll buy you the te land. vamos a comprar la tierra, We'll give you the money. te vamos a dar el dinero. But my father had so hurt my brother. Pero mi padre había herido tanto a mi hermano. My brother said, no, I'm going to move it. Mi hermano dijo, no, yo voy a mover esa casa. Well, when they announced that Saturday Ese sábado that in 2 weeks they were going to move that house, anunciaron que en 2 semanas iban a mover esa casa. I couldn't sleep. Yo no podía dormir. Look, probably none of you have ever seen a big house picked up and Yo no moved. sé, tal vez ninguno de ustedes ha visto una casa que se levante y la muevan. I couldn't imagine it. Yo no podía imaginármelo. It came that day. Vino ese día, I got up early and did my me chores. levanté temprano, hice todos mis quehaceres, Went in, took a good shower, me bañé, put on my best work me clothes, puse mi mejor ropa de trabajo and I ran out the back of the y house. yo salí corriendo por atrás de la casa. There was a sidewalk that went along there. Había como un lugar para caminar alrededor And de when la you went casa. around the corner of Y the uno daba la house, vuelta en la esquina you could look up and see the house they were going to move. y podías ver hacia arriba y podías ver la casa que iban a mover. It was up a slight knoll, Era una pequeña colina, probably the distance of this tal auditorium vez la distancia de este auditorio, away from the main farmhouse. lejos de la casa principal. And as I looked up there, Y cuando yo vi hacia arriba, I saw this small group of people. vi un pequeño grupo de personas, There were about 30. como 30 personas. This is who they were. Esos eran quienes eran ellos. They were farmers. Eran trabajadores que They were trabajaban en la merchants finca. around Union City, Eran Michigan. personas que trabajaban con el mercado cerca de la But casa. many of them Pero muchos de ellos were parents of my friends. eran padres de mis amigos. People's homes I played in and had meals. De personas de casas donde yo había ido a jugar y había comido. At 11 years old, 11 años de edad. I thought this is going to be a big party. Esto va a ser una gran fiesta. I figured they couldn't believe you could move a house like this. Y yo pensé, ellos no saben que uno puede mover una casa como esta. It didn't take me long No me tomó mucho tiempo to find out that is not why they were there. darme cuenta que no era esa la razón por qué ellos estaban allí. They were there Ellos estaban allí because my brother porque mi hermano knew my parents would stand in opposition to moving that house. sabía que mis padres se iban a oponer a que movieran esa casa. So he went around and got these farmers and merchants, Así que él fue alrededor de toda esta gente que trabajaba en el campo, many who were parents of my friends, muchos que eran padres de mis amigos, to come out and stand in opposition que to se my pararan parents. en oposición a mis padres. Well, I didn't know that. Yo no sabía eso. Now look, I'm 11 years old. Ahora, por favor, yo tenía 11 My años. adrenaline is Yo estaba pumping. con adrenalina, estaba emocionado. And as fast as I could run up that Tan hill, rápido que pude subir esa montaña. and I got to the top of the hill Y where llegué everybody hasta la was, tope de esa colina donde estaban todos. and my world came crashing Y mi down. mundo se derrumbó. I heard these farmers, these merchants, Y escuché a esta gente de la ciudad, parents of my friends, padres de mis amigos, yell the dirtiest, filthiest names at my parents. insultar y gritarles cosas horribles a mis padres. And at 11 years old, I couldn't handle it. Y a los 11 años yo no pude soportar eso. And emotionally, I snapped. E emocionalmente yo salté. And I lost part of my life to this day. Y yo perdí parte de mi vida esa vez. I don't know if I lost 2 minutes, 4 minutes, Yo no sé 6 si minutes, perdí or 2 what. minutos, 4 minutos, no sé cuánto tiempo. 3 times I have gone back there, 3 veces he regresado a ese lugar. stood at the foot of that hill, Me he parado en la colina
and just said, "Oh God, give me back my memory. Y he dicho, Señor, por favor, ayúdame a recordar esta memoria, ayúdame a tener memoria. I know it's there, Yo sé que está allí, but I can't get it out." pero no puedo sacarla. The only conscious thought I have, La única conciencia que todavía tengo, I was running down the other side of the yo knoll estaba corriendo del otro lado de la colina, in front of everyone, enfrente de todos, just crying and screaming. llorando y gritando. I went to the end of the barn Fui al final del establo. where there was a room about the size of the stage right Había here. un lugar, un cuarto como del tamaño de este lugar. There were 3 rooms Y habían 3 cuartos en ese lugar. for wheat, oats, and shelled corn Para todo lo que cosechábamos en la finca. to grind up for cattle feed. Para que nosotros pudiéramos luego cosechar en el campo. I ran up the 6 steps. Yo subí esas 6 gradas. I turned around, slid that big door Me closed, di la vuelta y cerré esa puerta. put the big iron latch down and locked it. Puse el cerrojo y lo cerré. I knocked the 2 boards out, holding up the blinders to the windows Y yo cerré todas las ventanas que estaban allí, la madera que estaba allí. until it was absolutely pitch A black. que estaba todo bien oscuro. And at 11 years old, Y a los 11 años de edad, I turned around. yo me di la vuelta. I climbed up into that corn bin, Yo me metí en ese lugar, en ese cuarto. and I buried myself in that shelled corn up to my neck. Y yo me enterré en ese maíz que teníamos allí hasta mi cuello. And that's when I prayed to die. Y ahí fue donde yo oré morir. I didn't want to live anymore. Yo no quería vivir más. I sure did want to go to school. Yo no quería ir a la escuela. You know probably what hurt most at 11 years old? ¿Sabes tal vez lo que me dolió más a los 11 años de edad? I never wanted to go to a friend's house again. Yo nunca quería regresar a la casa de algún amigo. I was there for 3 hours, Estuve allí 3 horas and my parents never came looking for me. y mis padres nunca vinieron a buscarme. Ever felt lonely? Nunca, ¿alguna vez te has sentido solo? Ever felt abandoned? ¿Alguna vez te has sentido abandonado? Ever had that fleeting thought? ¿Alguna vez has tenido ese pensamiento tan rápido? It wouldn't matter to anyone if I lived or I died. No le importaría a nadie si yo vivo o muero. And I just chose to die. Y yo solo escogí morir. About 1 o'clock that afternoon, Como a la 1 de la tarde, esa tarde, I was only 11 years yo old. solo tenía 11 años. I was so hungry and thirsty. Tenía tanta sed y tanta hambre. I climbed, I dug myself out of that Yo corn. me salí de todo ese maíz que estaba allí. I jumped out of the bin. Yo salté de ese lugar donde estaba I went to the door. y fui a la puerta. I took the latch off. Saqué el cerrojo And when I slid that door y open, cuando yo abrí esa puerta and that sunlight hit me in the face, y esa luz me pegó en la cara, it shocked me into reality. me despertó en la realidad. And at that moment, Y en ese momento, I started slamming the door on my father. y empecé a cerrar la puerta enfrente de mi padre. I damned him and I cursed him. Yo lo maldije y le dije muchas cosas. And I slammed the door on God. Y yo también cerré la puerta en contra de Dios. And I damned him and I cursed Y him yo también lo maldije y le dije cosas feas for abandoning me in that corn por bin. haberme abandonado en ese lugar, en ese establo.